خلينا نبداو كيدخلوا اخوان. السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم في اللايف ديالنا العشرين. تبارك الله، راه اللايف غاديين بدينا شحال هادي دابا اونيا 20 لايف الحمد لله. اليوم معنا واحد لانفيتي اللي خدا الباك ديالو في 2010 وجا لفرنسا وبغى يشارك معنا سون باركور ويبارطاجي معنا كاع لي زيكسبيريونس بروفيسيونيل ديالو. الضيف ديالنا ديال اليوم هو عبد الكريم امارير. نتمنى نكون ما غلطش في السميه. غادي نقدموا لكم حالا بلا ما نتعطلوا عليكم. تفضل معنا السي عبد الكريم. شكرا. اهلا وسهلا. مرحبا. اهلا مرحبا اخويا. الله تعالى نعاود نقول لك اللي غاجي عندك ناضي صافي ديالك. ما عرفتش كيفاش كيشوفوه هنايا، مي انا كيتبان لي راك اش دي بروفيسيونيل، هذا الشيء اللي بغينا. مزيان. مرحبا خويا عبد الكريم. جو سي با واش شتي لي لايف القدام ديالنا. المهم راك عارف كيما قلت لك اللايف عندنا فيه ساعه. قوصنا عليك لا هو باقي معنا. هذا اللايف عندنا فيه ساعه. مع الضيف كنحاولوا نهضروا على لو باركور ديالو، سوا سون باركور اكاديميك و بوي لو باركور بروفيسيونيل. كنحاولوا نناقشوا بلوس لو ميتي ديالو في لا ديرنيير بارتي ديال هذا لو لايف. دونك فوالا عندك ساعه باش تدوي لينا فيها على راسك وتقدم لنا راسك، وسورتو لو طون ميتي ديال كونترولور دو جيستيون. دونك اول سؤال هو كيما كنسول كاع الناس، كل واحد كيفاش كيجاوب عليه. شكون هو عبد الكريم الاماري؟ سؤال صعيب باش نجاوب عليه في الزربه. انسان كان عنده دي زامبيسيون بحال كاع المغاربه، كان باغي يوصل، خدم مزيان وقرا مزيان واجتهد، وباقي الطريق طويله، باقي ما وصلناش لداكشي اللي بغينا نوصلوا ليه. كيلكان دامبيسيو، كاين كي ترافاي وكي سيريو. فوالا بور فيغ سامبل. تري بيان راه هادشي اللي خاصنا في هاد اللايف، حيت كل واحد وكيفاش كيشوف هاد سي بلوطو واحد الكونسيبت ديال شارك. سي بلوطو واحد الكونسيبت اللي كل واحد وكيفاش خداه، وكل واحد اللي خلاه ينجح في سون باركور ولا سون كورسوس من بعد. دونك نتايا مزيان قدمتينا راسك بطريقه اللي باش نقول لك مزيانه. دابا غندوزو اون اوتر كيسيون اللي هي كيفاش كان عبد الكريم ولا كريم مشكل. ماشي مشكل. كيفاش كنتي اخويا في الليسي ديالك؟ زعما واش كنتي كلكان دو ستوديو اللي كتخدم، ولا كنتي واحد الفتره من حياتك طرا لك واحد داك لو ديكليك وعاد بان لك راسك انك خاصك تقرا وتخدم على راسك؟ كنت نقرا سيريزمون، كنت كيلكان دو سيريو، ولكن جيتي با تري انتيليجون بور دير لا فيريتي. البريمير واحد الانسان عاونتني بزاف، اللي كان الجزاره ديالنا كانت ساكنه عندنا، وكانت كتقري في البريمير اللي كنت نقرا فيه. ودونك دوكو نسورفيي طول الوقت، كنت رد ديال البال، وسا ما فورسي ا ترافايي. دونك دوك كنت نخدم بزاف باش باسكو عارف تقول للدار راك ما خدمتش مزيان ولا شي حاجه، دونك توجور سو لا بريس تخدم بزاف منك. دونك ابخي كنت نقرا في الليسي، في الكوليج بلوتو باغي، جيتي كيلكان دو سيريو. كنت الناس اللي دارين بيا كاملين تيقراو مزيان. pour dire que j'étais un étudiant زعما brillant ولا كنت جايب نقاط كبار ولا مزيانين، non, j'étais quelqu'un de عادي de normal. Après كنت ندير voilà un petit effort à droite à gauche. Le lycée pareil, كنت نقرا مزيان, mais donc voilà, j'ai toujours eu, j'étais constant en fait, c'est ça qui est bien. Il y avait pas de فوالا هذاك لا كونستونس ديالك في خلال لو باركور هي اللي كتعطي من بعد دي ريزولطا اللي كيكونوا بلوس exactement. C'est constant. Après on va rentrer dans le détail du cursus universitaire ومن بعد ان شاء الله. عبد الكريم كاع ما قلتي لينا انت شنو كنتي في لي شوا ديال لورينطاسيون ديالك؟ كنتي ان باك عندك سيانتيفيك بيان سور، ولكن واش كنتي بي سي في اس في تي ايكونومي؟ bac éco-gestion, je pense, tronc commun de technique au Kaila, si je me souviens pas. Mais je pense que c'était technique, tronc commun. Après, bac éco-gestion, de Soufsimara. Un bac, je me 14, donc ouais, 14. من بعد كنت باغي ندير l'ISCAO à l'époque, mais j'ai pas eu la note qui permettait de faire l'ISCAO. Donc du coup درت la fac de Suisse à Amiens. Après j'ai commencé à préparer le concours de l'ISCAO en même temps de faire France. Finalement j'ai choisi de venir en France من بعد في la fac. D'accord.
المهم هاد القضيه ديال لا فرونس مازال غنرجعوا لها من بعد ان شاء الله ما تخافش. دونك نتايا في ديك الفتره خديتي الباك ديالك ب 14 من بعد مورا الباك كيما قلتي لنا كنتي باش دير ليسكاو ما عرفتش واش كيدخلوا ليها مورا الباك ديريكتومون ولا خاصك دوز عامين. Je me souviens plus. Après ça, parce ليسكاو حنا داز معنا واحد لانفيتي عاود لينا عليها حتى انا كنتعلم معاكم في هاد لي لايف. قال لنا كو ليسكاو ما كتدخلش ليها بان ديبلوم ديال الباك مي كتدخل ليها بان ديبلوم ديال الباك بلس 2 دونك خاصك دوز عامين سوا في لافاك سوا في لو ان سي جي وعاد من بعد كتدخل ليسكاو حيت فيها غير 3 زون. هذه كاين دونك خديتي الباك ديالك بون نوت دو 14 كيما قلتي لينا كنتي عادي سي با كالكان دو تري انتيليجون اللي كيجيب دي 17 ساشون كو نجا خديتي الباك في 2010. الباك في 2010 ماشي هو الباك في 2012 ماشي هو الباك في 2013 باش نسيت عليهم راه صدات راه وي صدات تبارك الله عليك. شنو بغيت نقول لك انك فوالا جبتي الباك في 14 ومن بعد دخلتي درتي لافاك ديال سويسيس سي سا. دونك في لافاك درتي دوزتي فيها عامين على حسب ما فهمنا دوزتي فيها عامين لافاك. كيفاش عشتي هاد الاكسبيريونس ديال لافاك وديال السويسي بالضبط؟ تري انريشيسونت باسكو حنا عندنا واحد ليماج خايبه على لافاك. سي سا on se dit que la fac c'est الجحيم vraiment l'enfer alors que pas vrai. اللي كيدخل ليها صافي غير ما دار والو في حياته ودخل يضيع وقته ودخل يدير كذا. علاش باسكو كنشوف الدراري جابوا احسن مني دي 16 دي 17 وكانوا معايا في لافاك فريمون. الدراري صحابي داروا ليسكا من بعد كاين اللي دار لو ان سي جي كاين اللي جا فرنسا معايا مي تقريبا une grande partie ديال لا بروموسيون ديالنا كانوا دي ستوديون اللي كنجيبهم مزيان فريمون. une certaine concurrence بيناتنا كنا كنخدموا بزاف بيبليوتيك ديما ابري قبل ما تدخل لافاك دونك جو كنت عارف بلي ما خدمتيش بوحدك راه بيرسون كي va te pousser à travailler. دونك هادي كنا كنخدموا ابري شاك كور كنمشيو للبيبليوتيك مي سي تري تري انريشيسون لافاك واحد المدرسه كتعلم فيها بزاف د الحوايج تعتمد على راسك وتقرا راسك و faut creuser pour trouver l'information il faut poser des questions il faut être sérieux et ça demande beaucoup de rigueur donc c'est une très هذيك القضيه ديال كنتي في الباك ومن بعد طلعتي لافاك في الاس ان كيفاش عشتي داك الاس ان كان عندك تنتايا صعيب ما جبتيش فيه مزيان ديال راتراباج ولا دخلتي في اون فاز مع راتراباج بوغ اتر عمرنا ما ندير راتراباج هذاك لو 2 ans علاش باسكو بتيتر لا فورماسيون ديالي ايكو جيستيون ما عاونتني باسكو كان دي ماتير كنت قريتهم ديجا لا كونتا و l'économie c'est des matières que je maîtrisais. Peut-être comme des matières nouvelles, par exemple des microéconomie, macroéconomie, des trucs un petit peu compliqués, mais avec le travail, mais la vérité, non, quand je dis que ça est bizarre. Après, en plus, l'avantage qui m'a dit qu'on a qu'un traitement, s'il y avait une certaine complémentarité, mais quand je dis que le cas, on était vraiment tous ensemble, parce qu'on avait le même objectif. كان اللي باغي يدير لي سكاو دونك جو كضرب كيجيب باغي يجيب نقطه مزيانه كان باغي يدير لو مزيانه وكاين اللي باغي يخرج برا دونك جو كو بغيتي بوغ تو سوا شوازي parmi les meilleurs وباش تختار دي زونيفرسيتي باغي خاصك تكون عندك نوت مزيانين. داكور سي فري كومبليتي ان فيت. نعم اخويا اون سكومبليتي هادي كندير هذه هي اهم حاجه حيت دابا كنقارن ديما ملي كندوز مع ان انفيتي كنبقى نقارن لي زانفيتي بيناتهم. داز معنا واحد حتى هو قال لنا لا ميم شوز مي هو كان عاش هذه القضيه عاشها فاك اون فاكولتي دو سيونس حتى هو ركز على هذه القضيه ديال لو طرافاي اون جروب وانهم كانوا يسو كومبليتاو وكانوا كيخدموا دي كونكور ديال لي غرون زيكول من بعد هادشي اللي عاونهم باش يمشيو من بعد يديروا دي زيكول بحال في المغرب بحال ليمي لينسام اكسيتيرا. المهم لي غرون زيكول دوك كيتمشاو ليه دابا كاينه ليمي لو اش تي بي ولينسام. المهم فوالا سي سا دونك نتايا خدمتي اون جروب. شحال كنتي خديتي الدوك ديالك في السويس؟ خديتو 13 دمي دونك خديتي ان دوك ب 13 لي سي اون مونسيون في لي دو زاني ولا لا موين كانت هي 13 دمي؟ 13 عندنا دي بروف mais les notes ils étaient pas donc du coup quand des matières là je t'ai fait 11 12 راك c'était vraiment top.
اهم، اهم، سي فري. Voilà. غنسولك واحد القضية على لو شوا ديالك، علاش درتي نتايا بالضبط هاد ليكونومي؟ واش كنتي ما كانش عندك مع الفيزيك مع الاس في تو قلتي ندير ليكونومي، ولا قلتي ندير ليكونومي باسكو سيتي ان شوا فريمون كيبان لك فيها الفيتور ديالك؟ Le choix n'était pas fait de manière hasardeuse. وخويا عاوني بزاف في لو شوا ديالي. اهم، آه، اهم، باغي ندير ليكسبيرتيز كونطابل. ملي كنت في سيزيام باك كان باغي ندير ليكسبيرتيز كونطابل. اهم، وهو كان دار ايكونومي قبل مني وقال لي moi je vais t'orienter. Donc du coup قال لي la meilleure on va dire filière qui va te permettre de faire ça اهم. dès l'économie dans un premier temps et après soit dès le master CCA. Après on va en revenir dans le détail, mais je suis toujours intéressé اهم. par l'économie, par la comptabilité, par les chiffres, etc. Même si à la base, moi, là, si tu me poses la question, je voulais être un pilote à la base. Enfin, je voulais être un pilote. بحال بحال شي 80% ديال المغاربة ماشي 80% ديال المغاربة ديال العالم ديالنا ربما كلهم بيلوت واسترونوت، لي ميتيي ديال الكراش ديال الصغر. Non, mais c'était le rêve d'Eli quand on pilote, pilote de chasse. اهم، Des cockpits, tout داكشي. فهمتي دابا راه عندي كاع des simulateurs de vol وداكشي. Mais اهم. مزيان، سيتي ان غيف فريمون يبوسي شوية. دابا ولا هوبي. فهمتي مرة tu organises un petit vol في الفيرتوال وصافي. مزيان. المهم بعدا باقي شوية ديال ديك الغيف بعدا راه مزيان. Justement. Donc voilà, l'économie c'était pas un choix aléatoire. اهم، كان خلاص من الأول. Donc داكور. sont intéressés par ça, bah, ils n'ont qu'à suivre le même parcours. اهم. مورا عامين ديالك ديال الدوك، شنو داروا صحابك؟ ربما صحابك اللي كنتي كتبريباري معاهم، غنسولك على صحابك هما الاولين. صحابي ماجوريتي داروا لي سكاو ديال كازا، لا ماجوريتي. لا اون بريبار ماجوريتي. ensemble اهم، دايوغ. تقريبا كنا حنا شحال 10 د الناس تهزوا منهم شي 8. دونك اهم، فوالا باغي سيريوزمون لو داكور. كونكور. كاين واحد ديال فرنسا معايا، وكاين واحد بقى في المغرب دار لو سي في، وابخي خدم في اهم، ايوا كابيني دوديت. ايواي داكور. بحال واحد الانفيتي تا هو يلاه داز معنا يا با لونطون، تا هو خدام في ايواي تا هو كوم فينونسيير. يكون اوديتور. اهم، وي وي فوالا. اي جيماجين انت كانت عندك اون بيست باش انك تدخل ليسكافي. Exactement. En fait, j'ai commencé à préparer le concours avec les potes à moi, etc. Et après, en même temps, j'ai reçu l'acceptation des universités à Paris. Après, un choix à faire. J'ai toujours voulu faire ma carrière professionnelle à l'étranger. اهم، À l'étranger. Ça اهم. fait au bout d'un moment, j'ai choisi de venir en France. داكوغ. دونك نقدروا نقول انك فضلتي انك تجي تقرا هنايا اون فرونس، دير اون ليسونس عادي ومن بعد دير ان ماستر، فضلتي على انك تمشي دير ليسكاو في المغرب. Sachant, exactement, sachant qu'une grande partie, la majorité des étudiants SKE, اهم، des écoles de commerce Paris, Neoma ou la. وي. Après, tu es généralement français. Donc, du coup, moi, la Bretagne, اهم. j'ai les 1000 euros on crée juste parce que c'était plus simple pour moi. داكوغ، داكوغ. دونك الباك 2010 عامين ديال الدوك. دونك اون 2012 تقريبا 2013 جيتي لفرنسا. C'est ça. جيتي لفرنسا، دخلتي نيشان دزتي باغ كومبوس ياك خويا الكريم؟ Campus, عادي. دابا اهم، كنسمع الدراري الفيدباك ديالهم قضيه صعيبه. Ça devient de plus en plus compliqué. Je suis pas en train de démotiver les gens ولا نقول لهم داكشي صعيب. Mais اهم، انا bien à l'époque كنت ندخل الكامبوس فرانس. كان على ليبوك كنحضر لا كار ديال غابافيل. كان اهم، مور غابافيل كنت كنمشي عندهم تما تندخل لداخل جو بوز لي كيسيون كو جو فولي زعما. كنت غير اهم، كنكون في الكامبوس كندخل كنسول الناس لداخل اللي ماكيي فريمون سي تري تري. اهم، دابا خاص رونديفو وقضيه ولا صعيبه شويه ومهم. اهم، Donc du coup, c'est ça, Campus France, comme gars, les étudiants à l'époque. Après d'être les demandes d'y aller, à l'époque, on avait 15 universités. On avait le choix entre 15 universités françaises quand même là. J'ai fait mon focus d'y aller les universités de Paris, donc la majorité quand même des universités parisiennes. اهم. Et j'ai eu l'acceptation. من بعد دفعت الفيزا ديالي خرجت ليا. عمي دار لي l'hébergement هنا في فرنسا. Donc du coup, c'est اهم. grâce à lui d'ailleurs que je suis venu en France. Et après ça, j'ai démarré du cursus universitaire à Paris. داكوغ سوبر. سيتي كيل يونيفرسيتي؟ على L'eau, حسب ما قدام قلتي لي السوربون. après Sorbonne, c'était en master. Mais après, داكوغ. j'ai Paris 10.
Nanterre. Mhm. درت فيها une première licence Money Banque Finance. Donc du coup après من درت la licence Money Banque Finance, j'avais le choix vraiment باش نبقى في الميtier de la banque. Mhm. Après longue réflexion, j'ai décidé de refaire une autre licence gestion qui va me permettre par la suite de faire un master CCA. وهذا الماستر هو اللي كنت باغي ندير باسكو سي لا فوا لا بلو سيور فيغ ليكسبيرتيز سي سي ا سيتادير باش حتى الناس اللي ما كيعرفوش الدومين بحالي انايا يعرفوا سبيت quoi. par comptabilité, contrôle, audit. Donc, en fait, elle est axée sur trois disciplines. عندك la comptabilité كتقراها، عندك l'audit وعندك contrôle gestion. Donc, du coup, ملي كتاخد الدبلوم سواء تخدم في l'audit Mhm. contrôle gestion سواء تخدم Mhm. في D'accord. Donc, la deuxième licence, هي درتيها في نونتير في باري 10 درتها في لا سوربون. في لا سوربون. داكور. دونك هما اللي عندك الليسونس جيستيون في لا سوربون كدوز اوتوماتيكمون الماستر سي سي ملي كدوز لو سكور ميساج. En fait, كاع لي ماستر سي سي تقريبا في باري خاصك دوز لو سكور ميساج باش تجيبهم. ثاني un examen. داكور. داكور. دونك وكي جاتك القرايه مقارنه مع المغرب، داك الدوك دوزتي الدوك وجيتي هنا درتي اون ليسونس بروميير ليسونس دوزيام ليسونس، جاتك شويه صعيبه القضيه ولا سي بلو فاسيل من المغرب؟ صعيب en soi c'est le cadre ماشي القرايه. le cadre dans lequel tu es ملي كتجي لفرنسا surtout Paris c'est un petit peu difficile pour quelqu'un qui n'a jamais quitté le territoire marocain. Donc c'est vrai que c'était un petit peu difficile sortir du cocon familial تخرج من العائله كتكون مولف في الدار وداك الشيء. après tu كتمشي لواحد l'univers qui est complètement différent. Les études كانوا قاصحين في la licence parce qu'en fait la licence ça permet de faire un filtre après كتفلتري الناس اللي qui sont pas sérieux etc. Et donc du coup quand le programme très très chargé quand tu خدم وتنقرا en même temps j'avais des problèmes comme n'importe quel étudiant marocain اللي كيجي اول مره السكنه الخدمه. Mais voilà, tu fais vraiment, tu travailles, tu fais preuve de beaucoup de courage et de pugnacité. Après, tu كتقاتل مع الوقت وكتنجح. C'est ça le plus important. خاصك تنسى l'objectif ديالك هو انك faut rendre tes parents heureux. En fait, c'est ça le plus important. سي سا. هذا هو الاوبجيكتيف. نتايا فاش جيتي في البروميير اني ما جاوش واحد لي روغري، ما ندمتيش على انك قلتي كنا بقيت في المغرب كنا درت ليسكال، ولا قلتي صافي مزيان انا بخير هنا؟ Regret dans le sens où financièrement ما كنتش مزيان. Donc j'étais dans l'obligation de rentrer au Maroc. Juste pour faire نعاود لك une petite anecdote. تعاود لينا. Et ça, je pense que ça va motiver beaucoup de personnes les Français ou les Bahreïniens le Français par la suite. واحد الوقيته je me suis retrouvé dans la rue avec deux valises et avec 400 euros dans les poches وما عارف فين نمشي. Donc voilà. هذه هي باغي خويا هذه. دابا اي واحد تنعاود ليه المشاكل كيقول لي راه سينا on est tous passés par là donc ça me choque plus. عرفت بزاف الناس كانوا في المشاكل وباتوا في الجوامع، عرفت الناس جروا عليهم لا فامي ديالهم سي هادشي جاري. Donc du coup ça me choque même plus. في الاول كتقول غير انا بوحدي اللي كيوقع لي هادشي، من بعد فاش كتعرف على القصص ديال بزاف الناس كتقول ماشي غير انا. دونك سا غاسور واحد شويه. exactement. Donc après صافي تمحنت شويه قلبت على واحد السكنه. جيت en colocation مع واحد الدري صاحبي d'ailleurs c'est grâce à lui que j'ai pu finir mes études parce que j'ai eu un petit souci familial qui a fait que voilà au bout d'un moment je me suis retrouvé dans la rue. Mais pendant 2 jours après تلاقيت مع واحد السيد في l'université عاودت له المشكل ديالي عاوني سكن d'abord tu vois. Donc voilà, c'est des petits détails que les gens ne savent pas. Mais c'est ça qui m'a boosté en fait pour travailler. كتدوز من هادشي كامل العدد كامل خاصك توصل. Donc il y a pas de raison. كتعرف بحق الدنيا والقضيه لا فالور دي بارون بالدنيا باش مسكين وي فوالا. كتعرف لا فالور دي شوز. هذا ما بالمي كتعرف القضيه كي دايره. ابخي كتولي كتخدم من نيتك في لافاك وكتبقاش تلعب كتولي تقول فوالا القرايه ومن بعد نشوفوا اش غنديروا من بعد. دونك فوالا مشيتي درتي عام في المهم انت سي باريزيان بحال جيتي حطيتي رجلك في باري نيشان. درت خويا اللي كيجي لباري خويا وكيبقى فيها خويا شابوني. والله راه دابا صافي 9 سنين تقريبا وانا في باري النهار الاول. مي صافي الوقت كيدوز بالزلبه اون فوا كتبدا. دونك فوالا باغي سوربون. شنو هو الفرق اللي لاحظتي بين باغي سوربون و باغي 10 اللي في نوتير؟
باغي صوبون حسن كيما كيقولوا ولا ما كاين حتى شي Dans le sens, فرق؟ non, c'est surtout les étudiants, parce que peut-être qu'il y avait une mixité plus Nanterre, مم. alors que la Sorbonne, c'était une beaucoup de mixité. Enfin, مم. un exemple simple, je dis كانوا معايا المغاربة، كانوا معايا des Algériens, كانوا معايا des Tunisiens. La مم. Sorbonne, كانوا قلال شوية. Donc, c'est la grande différence. Mais sinon, niveau études ou d'exchi, c'est presque la même chose, hein. Il n'y a pas une مم. grande على علاش باسكو لا سوربون كانت سيليكتيف بارابور لهادي ولا حنت ولا غير De من manière شوا ديال الناس؟ générale, les masters français, surtout de la finance, sont très sélectifs. Très, très sélectifs. Généralement, surtout dans le master CCA, ماشي صعيب d'accès, mais خاصك تجيب une bonne note في la licence وخاصك تدوز un examen. Un examen, enfin, un petit score message. كاين في المغرب كيدوزوني des écoles في المغرب le score message في l'anglais ou logique واقيلا ou le français ou une autre matière que j'ai oublié. Donc voilà. Mais sinon, il n'y avait pas de grande différence niveau في القرايه les profs c'était pareil, c'était des profs compétents. Après كما قلت لك في الاول ça dépend de toi. Il faut travailler, il faut être sérieux, il faut pas compter les heures. Les week-ends فاش يقربوا les examens, ces bibliothèques. Après c'est comme ça que j'ai fonctionné. Quel est intelligent تبارك الله, il a pas besoin de travailler des heures et des heures. quel داكشي عطيه من عند الله, تيقرا pour 2-3 fois ça fait mémorise داكشي. Moi j'étais dans l'obligation de travailler. اللي مهم اخويا كريم هو الواحد يعرف لي كومبيتونس ديالو ويعرف لي طوندو ديال لي كومبيتونس ديالو. مثلا الواحد يقول انا ما كنفهمش دغيا خاصني نخدم بزاف، واحد كيقول لك انا كنفهم دغيا نقدر نخدم شويه بارسي بارلا وصافي ويسهل عليا الله. يعني كل واحد وكنقول خاصو يعرف لي كومبيتونس ديالو وما يقولش انا واعر وفي الاخر ماشي خاصو يخدم نيت باش يلاه يجيب بحالو بحال الاخر. اتفق معك. شو tout à fait d'accord. اتفق. شنو بغيت نسولك واحد السؤال كان عندي في بالي يلاه دابايا مشى عليا. دونك تنعاود نرجعوا ليه ان شاء الله. تيرجع يلا حنت يلا كنت كنفكر في واحد السؤال دابايا مشى ما المهم. على القرايه على شنو؟ على الخدمه على عرفتيش؟ لا ماشي على الخدمه، مازال ماشي على الخدمه. فوالا ورجع بزاف ديال الدراري ديال لي ستودون اللي كيكونوا دابا بروميير اني ولا دوزيام اني ولا كاع ليسونس ومن بعد خاصهم يديروا ان شوا من بعد في الماستر ما كيعرفوش شنو غيديروا. كيقول لك اخويا انا ايكونومي مش حال هذيك ما عارف واش نتبع الاوديت، واش نتبع لا فينانس، واش نتبع هذه، واش نتبع الكونطابيليتي. ربما حيت ما عارفينش شنو غيقراو من بعد، ما عارفين شنو هو الميتي ديال كل وحده. الا كان ممكن نتايا طون اكسبيريونس تكون فيت في تقول لنا شنو كل حاجه شنو فيها، كل سبيسياليتي شنو كيقراو فيها، وشنو خاص شنو هما لي كومبيتونس اللي كيحتاجوا من الدراري اللي كيكونوا يلاه بروميير اني ولا دوزيام. وصافي تقريبا صعيب باش تلخص هادشي كامل في 2 دقائق. باسكو فيت شاك ماستر اي ديفيرون، كل ماستر يختلف الاخر. بيرسونيلمون ما كنتش با ترو فور ان مات، ما كنتش نعرف المات بزاف. كنت كنجيب je sais pas 12 13 mais pas plus. Du coup كنت عادي. Et pourtant j'ai pu faire de la finance, قرا de la finance. خاصك غير تبغي la comptabilité déjà. واخا كاين الناس اللي كيقولوهاش بس يقول لك débit crédit donc c'est bête. Après il y a pas que ça pour la comptabilité, il y a d'autres plus développés. Pour faire simple, انا نهضر على l'expérience ديالي après un bac plus 2. Généralement les licences gestion, pour moi c'est la meilleure licence, parce qu'en fait la licence c'est qu'elle te permet de faire beaucoup de choses par la suite, soit dire les RH, gestion des ressources humaines, soit dire la comptabilité, contrôle, audit, le master les درت انا, soit dire la finance d'entreprise ou de marché. شنو عاود ثاني soit dire management tout court. Après qu'il y a une licence économie, ça je peux pas trop t'aider parce que ça reste de l'économie, c'est très très vague. J'ai pas beaucoup d'informations. Moi dans la gestion, licence gestion. Les 3 masters les قلت لك, que ce soit RH, ressources humaines ou la management ou la comptabilité, contrôle, audit ou la finance, c'est des métiers qui sont demandés, très très demandés. Surtout la finance et la comptabilité, contrôle, audit. C'est-à-dire que c'était sûr et certain qu'avec un master, tu vas trouver un débouché. ديما ما حداش طيب كما تنقول. Donc du coup, une fois que j'ai la licence, déjà غادي ندير la gestion parce que ça va me permettre d'avoir plus de choix dans des secteurs qui sont en plein développement. ونطلب فيهم الخدمة بزاف. Donc du coup, je vais pas galérer à trouver du boulot. C'était ça la logique. خاصني ندير الماستر ديالي خاصني نخدم.
دونك parmi داكور هاد دونك انت بالنسبه لك ان سي سي ا ولا كونترول دو جيستيون هو سي ان سيكتور اللي فيه بوكو دوبورتونيتي في ليكونومي، هو اكثر سيكتور اللي كيشغل الناس. la gestion ماشي في l'économie parce qu'il y a deux choses que tu dois comprendre. كاين l'économie اه كاين داكور. l'économie c'est pas la gestion. La gestion vraiment كما قلت لك فيها des masters les avec lesquels tu peux trouver du boulot facilement. Donc sans prise de tête. Surtout في Paris, en France de manière générale parce que الناس كاع بزاف داروا l'audit ou enfin داروا الماستر سي ولا الفينانس خدامين galèrent pas. Donc du coup, qui m'a dit que le premier choix c'était gestion. Après, le choix du master, qu'en en fonction du marché de travail. Donc du coup, ça va être le master CC. D'ailleurs, par la suite, j'ai une petite débat, un stage, donc j'ai pas trop galéré. Donc un petit conseil, les barnidero à master, déjà qui ont fait un master, enfin licence gestion, mais l'Arsen Dero un master finance ou un master CC. Après, les gens qui ont la comptabilité guerre ou la malhsab, ils ont un master RH, ressources humaines. Ou la master management. Donc, c'est à eux de voir. داكور داكور. فوالا هاد لا كيسيون ديالك كنت بغيت نسولك على، حنا جاوبنا عليها. دونك حيت بزاف الدراري كيسولوني كيكونوا يلاه دخلوا لي زيتود سوبيريور وكيتلفوا شويه. دونك سي بيان. نتايا في دونك في طون ماستر كريم، شنو كيسكي تا ماركي كوم، شنو تعلمتي في هذا الماستر هذا في هاد العامين، بوندون عامين؟ شنو الحاجه اللي تعلمتي بزاف وكتقول هذا الماستر ما بوكو ايدي باش نزيد لقدام؟ Ce qui m'a aidé plus, c'est que la matière, le coaching Qaram, c'est des matières que je vais utiliser dans le monde professionnel. C'était pas de l'abstrait. Un exemple. Oui, j'aimerais bien. Avec tous mes respects, les gens qui ont fait de l'économie ou les des masters économie, après qui aiment l'économie, il y a comme qu'est-ce qu'on appelle il y a la microéconomie ou la macroéconomie, tu vois. Donc les calculs des pertages sèches ou des trucs que j'arrive pas à comprendre parce que ça reste de la théorie. Si, c'est pas des trucs palpables, les tu vois, comme on dit. Ouais. Contrairement les masters gestion ou le master comptabilité, c'est des matières. Tu es sûr que le monde du travail, tu vas les utiliser. Quand tu as un bilan, quand tu as un CP50 de résultats, quand tu fais du contrôle de gestion, par exemple, tu calcules des indicateurs, que tu sais comment suivre l'activité, calcul des coûts, etc. C'est sûr que le monde du travail, donc du coup, tu vas le trouver, c'est vrai. Le monde du travail, et ça m'a permis d'appliquer en fait ce que j'avais étudié pendant avec les 2 ans. Donc c'était un master qui était conçu à l'hsab la réalité du marché de travail. C'est ça qui est intéressant. Donc du coup, كتدخل تصال شي matière, عارف بلي كتقرا matière ماشي هي كتقرا باش تجيب 10 و 12 contrairement aux étudiants. كتقرا ديك la matière كتبغيها parce que عارف بلي انا ما ندخل le marché de travail غتخدم بها. ملي كتقرا la comptabilité, compta approfondi, comptabilité analytique, contrôle gestion, c'est des matières اللي غتخدم بهم après. Donc du coup, c'est très intéressant. Donc c'est ça qui m'a marqué. Quoi d'autre? Grosso modo, qui m'a attiré le plus et qui m'a marqué. Les matières, bien sûr, qu'il y a des matières, ça reste de l'économie, qu'il y a une matière économique, mais que je connais là parce que ça parle des pensées économiques, des théories, etc. Mais ça reste de la théorie. Après, il y a d'autres matières qui sont intéressantes et que tu vas utiliser dans ta vie de tous les jours. Donc, c'est qui m'a intéressé le plus. D'accord. وفي هذا الباركور في الماستر ربما كانوا عندك دي ستاج وكم بحال كاع الناس كان ستاج voilà, درت 2 stages d'ailleurs. درت un premier stage master 1 درته في KPMG في l'audit. KPMG وي داكور عارف l'audit كاين 4 معروفين KPMG Deloitte EY Price. Donc درته في l'audit, c'est très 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 intéressant, j'ai appris beaucoup de choses. Le deuxième stage ديالي ديال الماستر 2 درته في واحد la multinationale américaine سميتها Exide. Oui, c'est de l'industrie, c'est de la production des batteries, qui produit les batteries pour les voitures, pour les motos, etc. Département audit interne, où l'objectif c'était de revoir les process internes de la boîte. Donc, quand je suis aux États-Unis, la société mère, que je voulais voilà, tel process, s'il est bien appliqué, si on peut l'améliorer, si on peut changer des choses, etc.
Donc c'était très intéressant. درت معاهم 6 شهور ديال stage de fin d'études. Juste après la fin, ils m'ont proposé un poste de contrôle de gestion, un CDI. Donc c'était vraiment le top pour un étudiant étranger. Il a le stage. ومع في الستاج ولا كيجيو الناس هكا كونطرا راه النعام اخويا واحد النهار النعام. l'avantage معاهم كانوا خداو ils ont tout pris en charge tout ce qui est changement de statut avec la paperasse وداك الشيء مع كان عندهم كابيني جوريديك كانوا خدامين معاه تكلفوا لهم بكل شيء ميم خداو لي رونديفو لا بريفيكتور صيفطوا معايا ان افوكا نهار اللي دخلت لا بريفيكتور زعما داك الشيء كان توب فريمون مرة ديروا هذيك والله العظيم ديك التماره كامل اللي كنت دوزها في الاخر خلصت شو دونك دوكو فوالا وداك الشيء كومباني niveau salaire c'était pas top pour dire la vérité ما كنتش نخلص مزيان je suis prêt à dire combien je gagnais parce que c'est bien de donner ces informations الناس اللي qui vient de commencer etc. Quand j'ai commencé je pense que j'ai بديت ب 35K alors que normalement à l'époque la moyenne c'était on va dire 37 36 c'était il y avait pas un grand gap ولكن à l'époque نعم بالضبط à l'époque ça veut dire 2000 voilà 2015 non 2016 2016 2016 donc بديت بهذا الشيء après كنت عارف راسي بلي j'étais sous-payé par rapport à la moyenne du marché etc. ولكن l'avantage c'est que c'est une société اللي كنعرفها دوزت فيها 6 شهور عندي دي كونتاكت الناس كنعرفهم كنعرف الناس كاملين donc je vais pas galérer à chercher un boulot ديك الساعات ils vont prendre en charge كلشي donc كانوا بزاف ديال les facteurs on va dire positifs qui ont fait que au final j'ai décidé de rester avec eux دوزت معاهم عامين après j'ai changé de boîte ou une fois que tu changes هنا في فرنسا راك عارف chaque fois que tu fais un gap ديال 20-25% كتطلع السالير après oui bien sûr عامين ديال الاكسبيريونس كتزيد راسك وكذا وعاد كتنيغوسي كتكون انت عارف شحال من حاجه يعني كتكون ديجا combien tu vaux sur le marché après tu mets en avant ديك l'expérience ديالك وكترجع الى ديالك اللي كان عندك ديال السالير كترجعو في ظرف عامين فوق اكثر كاع كترجع يعني ولا موين دونك دابا انت كريم دوزتي دوز اكسبيريونس وحده في شنو نسميو ان كابيني ديكسبيرتيز كونطابل ياك فوالا كاب ام جي ولا دوزيام في ان سيت اندستريال شنو لاحظتي شنو الفرق بيناتهم لاكيل اللي فضلتي عليهم ça n'a rien à voir l'audit ça n'a rien à voir avec le contrôle de gestion l'audit c'est des missions que tu te déplaces انا كنت كندير انا par exemple فاش كنت في كاب ام جي دخلت مع واحد لا ميسيون ديال l'inventaire physique ديال les immobilisations ça veut dire quoi ça veut dire que la mission ديالنا كانوا عندنا دي واحد لي بتي ماشين نرجع نلخص لك داكشي في 2 minutes كانوا عندنا دي تي اس بي كيسكانيو لو كود بار كنا كنمشيو لي ميسيون et après كنا كنديروا لو تور ديال لي بيرو في واحد لو سيت et après on scannait le code barre كنا كنكومباريو مع la base comptable شحال ديال les amortissements enfin شحال ديال les immobilisations déclarées l'objectif on constate la différence اللي كاينه après parmi les missions auxquelles j'ai participé كان واحد la mission ديال la mise en place ديال un tableau de bord pour le suivi d'activité de l'hôtel. Après, qu'est-ce que j'ai fait d'autre après la mise en place de la comptabilité analytique pour une petite boîte. Donc, on était une équipe. Donc, du coup, j'ai au bout de 3 ou 4 mois du stage. Parce qu'il faut souligner que c'est un stage de M1. Après, l'expérience de l'industrie, c'était très enrichissant. C'est très enrichissant dans le sens où كتعلم بزاف د الحوايج كتلاقى مع الناس كتهضر معاهم الكونتاكت فيزيك افيك لي جون اكسيتيرا وبديت كما قلت لك كنت j'étais en train de revoir les process internes ça m'a permis d'avoir une idée sur la boîte etc comment elle fonctionne etc من بعد فاش طلعت درت الكونترول جيستيون نيفو اوروب كنت pour faire simple كنت je faisais la gestion des coûts de la société كنشوف par exemple les coûts de matières premières les stocks شحال بعنا شحال طاح les produits انا j'essaie juste de simplifier les choses grosso modo c'était ça préparation budget شحال غادي نخرجوا الفلوس par exemple l'année prochaine le forecast voilà c'était vraiment le suivi de l'activité économique de la boîte c'était très intéressant dans le sens où كتعلم بزاف د الحوايج tu es en contact physique avec les opérationnels
كتهبط لوزين مره الفابريكاسيون كتشوف فوالا باغ اكزومبل اون برودوي اون باتري واحد البرودوي اكس كتشوف داك البرودوي اكس شحال كطيح عليك من لاشا ديال لا ماتيير بروميير حتى الفابريكاسيون حتى لونفو حتى السيرفيس دي فونت دونك دوكو سي تري انتريسون كتهضر مع السيرفيس. نعم قلت لك انت هي كانوا كيبانوا لك غير لي سونتر دو كو كتنزل كيجيب لك السونتر دو كو هالو كا هالو تقول Non, mais après, c'est intéressant parce que, كما قلت لك, كتعلم بزاف د الحوايج و voilà كتعلم comment gérer les coûts au niveau interne, comment maîtriser les coûts, faire un forecast des projections des coûts شحال غادي نخسروا من الشهور. Donc voilà, c'est très intéressant. لي كومبيتونس اللي كتحتاج في هذا الشيء ربما قلتي المات لا اكسل شنو هما لي كومبيتونس اللي كتحتاج بوغ ان كونترول دو جيستيون دو كاليتي ماشي نيمبورط المات سي با ما خاصكش تكون اكسبير في المات عادي تو ديبروي با مال ماشي با ان اكسبير عاوتاني في المات درتي لي زولمبياد باش دير كونترول جيستيون سا نو افوار باسكو شويه ديال اللوجيك وصافي شويه داناليز كتاناليزي لي شيف باغ اكزومبل كون تو فا اون توندونس year to date ديال العام كامل خاصك تشوف il va y avoir des variations à un moment donné عرفتك لي فارياسيون منين جايين سول قلب علاش باغ اكزومبل كتشوف بلي واحد الشهر طلعوا ليكو بزاف اساي دو فوا علاش طلعوا ليكو بزاف بارابور ا سكون بريفو كتقدر تسول الناس تهضر معاهم تقدر تكون باغ اكزومبل لو بري ديال لا ماتيير بروميير تزاد داك الشهر يقدر يكون او كي ايتي با بريفو بان داك الشهر tu vois c'est juste voilà savoir analyser les chiffres avoir un très très bon relationnel parce que تلقى مع الناس بزاف تهضر مع الناس بزاف خاصك تكون راسك خاصك تكون très ouvert ouverture d'esprit ou très ouvert aux échanges, etc. Il faut aller savoir aller chercher l'information. Parce qu'en fait, au final, tu vas pour avoir ces informations. Excel, oui. Mais Excel, pour un contrôle de gestion, c'est la base. Excel, tu le maîtrises. Mais pour un début, des fonctions basiques, recherche V, fonction si, tableau croisé dynamique, la base de l'Excel. Les langues, anglais, c'est très important, surtout parce que pour une raison très simple, qu'il y a des sociétés américaines bzaf, ou qu'il y a des sociétés étrangères, français bzaf. Et là, vous êtes dans l'industrie de contrôle de gestion, souvent, tu vas la société mère, l'étranger, parce que tu vas avoir des informations de l'étranger, tu vas le budget tu vas le présenter à l'étranger, le siège, donc il faut savoir parler anglais, c'est très important. Avoir un bon niveau d'anglais mzien. Quoi d'autre? Des connaissances sur la comptabilité, c'est très important. Le PNL, compte résultat, etc. Donc voilà, je suis de la comptabilité, je suis de la maths, je suis de la logique. Je ضرب l'anglais. دابا من هضرتك كريم كتبان القضيه كتبان ساهله ميم انا كيبان لي راسي نقدر نمشي ونخدم بحال هكا مي ما عرفتش واش غير انت اللي كتبيني القضيه ساهله ولا كاين واحد لا فالور اجوتي كيكاشي وحنا ما شناش. Non mais c'est la vérité, voilà, je cache rien. Après comme قلت لك si tu as envie de réussir ولا توصل شي حاجه غتوصل ليها. Après ce qui fait la différence c'est l'expérience. Après c'est normal. Après مع الوقت tu vas faire des erreurs d'analyse, etc. Mais le métier du contrôle de gestion, c'est pas un métier qui demande des compétences extraordinaires. Donc, si tu es un petit peu de logique, un petit peu de logique, un petit peu d'analyse, tu parles anglais, tu maîtrises Excel, tu as les notions de base de la comptabilité, là, tu peux démarrer le contrôle de gestion sans aucun problème. D'accord. C'est trop tard بالنسبه لي انا صح. ندير دابا انا اخويا خاصني لايف اخر باش نبقى نشرح لك فيت با لو طون فيت في انايا دابا خديت ان ديبلوم دانجينيور جينيراليست وخدنا في لو دومين ديال جيني اندستريال ودابا جو في ان ماستر سبيسياليزي في لاميليوراسيون كونتينيو لو لين مانجمنت. مزيان سي تري انتريسون. علاش بوكو تو non je vais pas changer غير بغيت نكتشف وصافي غير باغ كوريوزيتي بغيت نكتشف شنو كاين. شوف دي لوك dans ce que tu fais عجبك الحال دي لوك تي بيان بيي ولا عجبك الحال ومرتاح داكشي اللي كدير وتا با مانجر اللي كيفرح لك راسك كل نهار وما غاديش الخدمه بك لا بول فونتر ما بغيتش تخدم صافي reste là où tu es il faut être ambitieux. Il faut être ambitieux. ديما تسافر
meilleur طلع le salaire ديالك niveau l'expérience c'est intéressant ولكن plus important هو تكون مرتاح نفسيا parce que ماشي نفسيا نعطيك اموال الدنيا ما عمرك ما غادي tu vas jamais être heureux. ولا بغيتي تعرف نيت زعما نيت شنو داير جا فيه ان لايف مع راسي اللي كنشرح فيه كاع لو باركور ديالي كامل اللي بغيتي تدخل ليه سي لو لايف 15 لا ما خفت تكذب. ok mais je vais voir. ان شاء الله. فوالا فين خليناها على لو ميتي ديالك شنو كتحتاج كوم كومبيتونس قلتي لينا فوالا كاين اكسل سي لا باز ان بو دو مات شويه د لوجيك exactement فوالا سي سا. anglais دابا عبد الكريم فين خدام دابا نتايا في دون كيل بواط ما بقيتيش عند دوك اللي كيصاوبوا لي باتري لا بدلت لا وي جو خرجت من السيكتور اندستريال مم. ودابا وليت في لي سيرفيسز دابا خدام في واحد لا سوسيتي سميتها هيومانيس كاينه في لو فالوا مم. où ils font la gestion des bases de données ou tout ce qui est informatique. C'est une مم. ESN en fait, pas le petit Capgemini. آه. Donc c'est un homme dans on a des consultants بزاف كنصيفطوهم l'émission مم. et point le travail ديالي هو le contrôle de gestion enfin calcul des heures les ETP l'envoi d'effectifs. مم. مم. Donc du coup d'abord خرجت من l'univers industriel باش كنحسب enfin je faisais l'analyse des coûts mais dans l'univers des services. Donc لي سيرفيس c'est plus simple que l'industrie. وعجبك القضيه ولا لا؟ J'apprends, c'est un secteur qui est nouveau, donc du coup, quand tu as le après peut-être que tu à l'industrie, parce que l'industrie c'est très formateur par rapport aux services. Les services c'est très light. ما عرفتش باسكو انا درت هاد لو سو هذا كنت في لاندستري ودابا قلبت لو سيرفيس وكنشوف كنكتشف ما عرفتش مازال ما عرفتش. Voilà, il faut découvrir pour ça. On Ben, découvre, voilà, c'est ça. vraiment sur les services où je suis arrivé à une conclusion qui est très simple. Les services, c'est moins intense que l'industrie. C'est très facile. C'est parce qu'il n'y a pas beaucoup de variantes, mais qu'il y a des variables. عندك واحد 3 ولا 3 des variables اللي كنتي كتحكم فيهم صافي tu vas avoir une idée sur la boîte. Alors que l'industrie, tellement c'est compliqué, tellement عندك les facteurs بزاف que tu peux pas gérer des fois. هذا هو اللي كيخلي le charme de l'industrie زوين. Donc tu apprends toujours des choses, c'est plus sophistiqué, c'est plus développé. Donc du coup كتعلم بزاف د الحوايج في l'industrie. au niveau salaire كي داير القضيه احسن في شي ايمانيت احسن ولا في الاندستري اللي احسن؟ Beaucoup mieux. Mais c'est pas une question de secteur d'activité ou là. En fait, quand tu changes de boîte, en France, tu fais un gap qui est très important. Tu fais, par exemple, là, j'ai fait un gap de 35% même de la boîte. Donc, voilà. Après, j'ai eu une proposition il y a pas longtemps, avec une augmentation de 20%. Je change à l'industrie. Donc, d'étudier d'ailleurs. لا مزيان اخويا هاك غادي ولكن صافي لونطون باش خدمتي انت خدمتي في 2016 ديك الساعه انا مازال Non, d'abord, je vais pas dire que c'est la crise parce que déjà, le diplôme, ils sont en train de galérer les pauvres parce que le contexte est très particulier. Ça est bizarre, très mal, le Covid, mais sinon, une fois que tu décroches le premier job, le reste, ça devient facile. Le reste, vraiment, une fois que tu as le premier job, que ça veut tu changes de boîte, tu fais un gap. Après, à chaque fois que tu changes, la salaire. Après, tu vas stagner. Donc, du coup, après, il y a des joueurs, je dis, il faut se calmer un petit peu. صافي وبيان سور انت راك ما كتبقاش تعلم بزاف كتخرج من داك لا كتبقى في لا زون دو كونفور ديالك وما كتبغيش تبقى ديكوفري بوكو شوز دونك كتبقى دير نفس الخدمه. Voilà, tu cherches plus la stabilité, tu as une famille, t'as pas envie de trop bouger parce que voilà, je cache du à chaque fois, tu vas changer de ville ou là, tu vas changer de انت من نهار جيتي نتايا في باغي دونك ما تا جامي شونجي دو ديبارتمون ولا دو ريجيون ديبارتمون جو بونس وي مي ريجيون لا Non, jamais. Dis-moi pas. باز اخويا باش باز. ما عرفتش واش كديروا ليها ولكن انا كنت نقول باز العام الاول والثاني كنت نقول باز دابا ولفت القضيه بالعكس بغا كتولف يسحبوا باغي علاش باسكو جينيرالمون كيلقاو الناس كيجريو بارتو كيجيو في ديك لي زور دو بوان 8 ولا 6 كيلقاو الناس كاملين كيجريو في المترو صداع مي اون فري باري est une ville très très riche كدير فيها بزاف د الحوايج تا بوكو داكتيفيتي افير الناس اللي ولفوا باغي صعيب يبدلوها باسكو الا بدلوا باغي ils vont s'ennuyer rapidement bah انا ولفت باغي donc du coup ça va être très difficile de changer. سي فري كو في باغي كاين بزاف ما يدار Ouais. ما يدار و ميم طون كتلقى راسك دغيا كيدوز الوقت دغيا كاين المهم بزاف د الحوايج كاينين في باغي. متفق معك. انت فين البلاصه بعدا؟ انا بارتو اخويا انا بارتو
انا حاليا دابا في نونت، جو سوي نونت دابا. t'es un Nantais alors. دابا نونطي دوبوي واحد شويه ماشي بزاف. فين كنت قبل؟ خويا شوف اللايف. شوف شوف اللايف. نو نقول لك كنت قبل كنت في الكالفادوس حداكم اكوتيتكم. Ok, c'est bien. كنت دابا كون اون ميم طون كنت اون التيرنونس دونك ما عمري ما درت التيرنونس في لا ميم فيل فين كان عندي لونتربريز دونك ديما كنسافر. دابا هي راه اون ميم طون انا في نونط وعندي لي كور كاينه في ليون دونك كندير باغ وكنمشي. bon courage, c'est pas facile, mais comme je te dis, une fois que tu auras ton diplôme, tu vas te calmer. Enfin, ouais, tu vas te calmer dans le sens où tu vas te poser parce que tu vas marcher blassa. Après, tu seras plus tranquille. داكور. نشوف ندوزو لي كيسيون ولا مازال بانوا لي بزاف ديال لي كيسيون كاينين. ربما ندوزو لي كيسيون كون كو يلاه نجيبو ديك السويعه ديالنا نجيبوها. Mais كيبانوش ليا en fait quand je regarde le chat, mais c'est bien lié. انا غادي ما تخافش، انا غادي نبينهم في ليكرون يطلعوا لك بحال هكا. Ok. هلو مساء النور اخاي. دابا ما كنعرفوا شكون كيبقى داكشي سسبانس أنا- الا شي وحدين اللي كيبانوا ما عرفتش كيفاش كيديروا ليها. السلام يوسف. هلو اللهم يسر في هذا اللايف. يا المهم غنمشي نيشان لا كيسيون عندنا خاصو قال لك عبد الكريم خاصو شي عروسه ما عرف شكون. اخويا كيعرفك هذا. لا. Ah, شوية عندنا. On est encore jeune. خويا عبد الكريم رجع شويه النور. راك كتخلع الكاميرا. تبارك الله على الشباب. المهم لحد الان ما كاينش لي كيسيون مازال ما طلعوش. علاش درتي ايكونومي في الليسي دايرين. لا كيسيون جاوبنا عليها. هاد لا كيسيون علاش درتي ايكونومي في الليسي قلتي لنا باسكو طافي اون اورينتاسيون من خوك. Ah, exactement. Parce que voilà, Roya, il a influencé mes choix. Donc, on parlait de l'expertise comptable. سينو وما درتيش اكسبيرتيز كونطابل. Non, باقي diplôme. D'ailleurs, يلا دوز l'examen البارح. J'avais un examen enfin, le DSCG. Parce que je dis l'expertise comptable parce que je vais aider le DSCG. Le DSCG, c'est le diplôme supérieur de comptabilité de gestion. C'est un examen d'État. ملي كتفاليدي خاصك تبدا ستاج d'expertise ديالك ديال 3 ans. Et au bout du 3 ans, tu peux t'inscrire sur la liste des experts comptables. Donc, c'est un long parcours. C'est l'équivalent d'un bac plus 8. Donc, mais c'est une piste que je n'ai pas négligée. Donc, par contre, je l'ai. مزيان واش كاع ما قلتي لينا اخويا. Parce que نعم ما سولتينيش. انا سولتك سي فري عندك صح. فوالا إنافاك قلتي لنا السويسي غابة. هادو الناس اللي متبعين. بارك الله عليكم. خدم لك العجب. بلاتهم كيجي يجمع لينا في اللايف هنايا الاخوان. وي داك الشيء ناضي. شوف باش نقلبوا على ديك كيسيون حيت مابقاش ندوزو كلشي. الله يحفظك. فوالا ليسكا باك بلس 2 مي جو بونس ا بارتير دو لاني بروشين لي باشري يقدروا نيشان يقراو فيها. ما عرفت Ça a confirmé. Parce qu'à l'époque, des chez les Bulls. كتكلم علاش اكسبير كونطابل. فوالا une bonne question. Parce que ça paye bien. Non, je rigole. C'est vrai. C'est un métier, déjà, c'est une profession libérale. C'est ce qu'on dit à Rask. Après, une réelle boîte de chez cabinet d'audit, ça tu peux le faire, mais tu peux exercer une profession libérale sur le cabinet de Rask. Et c'est un métier qui les fait bzaf des disciplines, qui m'a dit. Fait le côté juridique, fait côté comptable, fait côté audit, fait côté conseil. Donc, c'est un métier qui est varié. Et c'est un métier qui me passionnait depuis longtemps. Parce qu'en fait, je connaissais des experts comptables qui ils discutaient des chiffres, des résultats. Moi, je comprenais rien, mais voilà, ça me passionnait, quoi. Donc voilà, c'était un rêve d'enfance. كان عنده داك الكارطاب ديال الجلد تا هو ولا Non? قلت لك واش كان عنده داك الكارطاب ديال الجلد كان كيجيب معاه واحد الكارطاب ديال الجلد كبير بحال مشيت من الجنة الأوراق طايحين. اوراق طايحين. داروا اسكاو من لافاك هادو جو بونس على صحابك جو بونس. En grande partie de risque, vraiment, voilà, parce que les gens qui se rabondent la fac, avec la fac, enfin, avec un deck, la fac, mettre début, voilà, non, au contraire. Si tu as des bonnes notes, que tu as valider, que tu parmi toujours les 20 premiers, on va dire,
de la promo, tu peux faire les scouts sans aucun problème. Après, ça dépend de préparation. C'est vrai. Tu peux l'avoir. علاش باري الكلمة علاش باري Parce que c'est le علاش centre de l'Europe. Parce que Paris, c'est une ville. علاش Paris, parce que déjà, les meilleures universités gagnent Paris. Deuxièmement, parce que tu vas trouver du boulot rapidement à Paris. Et troisièmement, parce que c'est une grande ville où tu peux faire beaucoup de choses, tu peux pas t'ennuyer. كاين بزاف د الحوايج ما يداروا. Euh, Et Paris, voilà, elle a un charme spécial, quoi. Donc, que l'on veuille ou non, Paris, ça reste le charme. بصح هذاك أخو. كيفاش كيتاكسبطاو الناس شنو لي كريتير اللي كيقولوا لك خاصو يكونوا في الاستوديو باش يقبلوا فوالا جو بونس كدوي على لي ماستر وما على ليسونس كيفاش تقبلوك نتايا جو بونس ما فهمتش لا كيسيون مزيان Les critères اللي يقولوا لك خاص يكونوا عند l'étudiant باش يقبلوك فين déjà. واو فوالا ما عرفتش حنت هاد لا كيسيون تقالت في واحد الكونتكست ما عرفتش فين واش دير ليسونس ولا ماستر المهم انت جاوبني على واحد فيها نجاوب عليهم بجوج باش تقبل في الليسونس هنا في فرنسا نابورت كي يونيفرسيتي خاص تكون عندك نوت مزيانه في الباك وتكون عندك دي نوت مزيانين في لي سيمستر ديالك اللي قريتيهم في المغرب في لافاك سي اسي سامبل سي با تري كومبليكي ابري كدوز زونتروتيان ديالك في كومبوس وداك الشيء تدفع لي زونيفرسيتي كيقبلوك ابري باش تجي فرنسا هنايا كدير ليسونس pour le master كاينين لي ماستر كي سون تري سيليكتيف كيما قلت قبيله كاين دي qui sont accessibles à tout le monde بلا امتحان بلا والو بلا نوت اللي جاي يدوز donc ça dépend de ton choix si tu vises un master qui est très sélectif il faut avoir une bonne note c'est simple ما كيجيبش لك الله هاد لي دومين كيديرهم الناس بزاف انا كيجيب لي الله كيديرهم الناس بزاف كلشي باغي يدير سي سي ا كلشي كونترول بزاف ديال الدراري اللي كنعرف البنات كيديروا هاد ليكونومي وهاد لا جيستيون كونطابل voilà encore une fois l'économie gestion là c'est très très vague شحال فات l'économie gestion économie بوحدها فيها plein de disciplines و gestion c'est à part فيها حتى بزاف ديال les disciplines mais master CCS c'est vrai que كيعرف الناس بزاف باغيين يديروه mais il est pas très accessible كاين الناس باغيين يديروه بزاف كيما قلت لك parce que ça t'ouvre des portes à beaucoup de choses بزاف ديال لي ميتيي و tu vas pas t'ennuyer انا دابا كندير كونترول جيستيون غدا طلع لي في راسي نقدر نقلبها اوديت نقدر نقلبها كونت فهمتي ما محبوش في واحد لو دومين بيان بريسي داكور شنو احسن باغي ولا المغرب ويلي على شنو احسن يلا جاوبنا اخويا شنو احسن باغي ولا المغرب خليك تجاوب المغرب انا غنقول المغرب انا على لا قلت لي قارن بين باغي والمغرب نقول لك المغرب نقول لي قارن بين المغرب اون اوتر فيل نقدر نقول لك كيفاش زو بريسي في الجواب ديالك دابا على حسب عاوتاني دابا على حسب احسن فاش بارابور ا كوا السؤال هو نعم السؤال هو واش المغرب ولا فرنسا فرنسا علاش هو السؤال وقلت لك بارابور داك كريتير غادي نقول لك فرنسا وبارابور دوطخ كريتير غادي نقول لك المغرب d'accord sur ça المغرب قلت لك المغرب parce que les parents parce que la culture parce que le climat parce que l'histoire dialecte parce que beaucoup de choses et la France c'est parce que la sécurité la carrière la stabilité on va dire le respect beaucoup de choses فهمتي فوالا هادشي اللي كاين هادشي اللي قلتي هو اللي متفق معاه 100% باش تقدر تنصح الناس اللي باغيين يديروا نفس لا فورماسيون في باغي ولا شي فيل اخرى بون كيستيون qui soit sérieux يخدموا مزيان tout est possible après je pense que la clé c'est la rigueur ملي كتجي فرنسا وكدير راسك بلي خاصك فوالا تاخذ ان ديبلوم ديالك وعارف راسك بلي t'as une famille derrière toi qui t'attend et que tu as envie de réussir coûte que coûte, tu vas réussir. Donc il n'y a pas de recette magique. Le secret c'est le travail, la discipline, la rigueur. والحمد لله يسار ويدار ويشوف اسمه في فرنسا إلا من رحم ربه هو اللي كيلقاها شوية سهلة شوية Je me suis aussi trouvé dans la rue avec 5 valises, pas 2. Ça me choque pas en fait. C'est tout à fait normal. C'est tout à fait normal. Comme je l'ai dit, que chacun a sa propre expérience, mais c'est très formateur. C'est ça qui te pousse à travailler
ça te booste en fait. تري بون انيسياتيف يوسف، شكرا خويا. واحد يكون عارف لي ليميت دو سي كومبيتونس. نجيبو سؤال كريم انت. كريم انت انسبيري دو مون لايف بان ليا. Je l'ai pas encore vu. Juste pour info. انت ما شتيش لايف بان ليا واقيلا انت. Hein? لا والله ما حتى شي لايف ما شتيه. pour être honnête باقي ما شفتش live. علم. Là je دخلت على النيشان c'est bien, il faut faire ça en live, voilà, c'est l'objectif. Et là je فوالا. passer au juste les questions, ça sert à rien. Donc, مزيان. spontané. سي سبونطاني سي فري. المهم في هاد نغتنم الفرصه، شوف لي لايف كاملين، ديروا صابوني وما تنساوش ديروا جيم. شنو احسن باركور Un parcours pêche. اللي فيه الماني كيف لو؟ هذا هو اللي قلت لي قبيله. شنو نعم؟ داكشي اللي قلت لي قبيله بارابور لا كيسيون اللي سولتك، قلت لك شنو هو احسن باركور اللي مقارنه بيناتهم، قلت لي الكونترول دو جيستيون فيه بزاف ديال لي زوبورتونيتي. fait بزاف les opportunités, l'audit aussi fait bzaf des opportunités. La différence c'est que l'audit nécessite bzaf, il y a beaucoup de travail. Tu vas pas avoir une vie, on va dire entre parenthèses normale, parce que khedma bzaf, travail très acharné, les déplacements le week-end, etc. Donc c'est pas top. Contrôle de gestion, quand il y a des périodes les films khedma bzaf pendant la clôture mensuelle, des chahar, ou pendant la clôture annuelle, trimestrielle, quand il y a des périodes bien précises les khedma bzaf. Sinon, le reste, c'est assez calme. Donc, pour moi, le meilleur choix, c'est le contrôle de gestion. قول لنا كيفاش تبعتي لفرنسا، الخطوات زعما الخطوات هضرنا عليهم، قلنا كومبوز سي صا. Campus France, voilà. Il n'y a pas 36 000 solutions. Campus France, واحد يبغي يمشي فرنسا, il va juste se renseigner. تمشي للكونخا ما عندك ما دير, سي الكامبوس فرانس سولهم comment ça se passe, كيفاش ندير, les étapes à suivre. بعدين il faut être curieux, فهمتي, سول راسك. Mais généralement عندك كامبوس فرانس اللي عندك دي بون نوت, غتمشي للكامبوس فرانس تتبع لا بروسيدور. ما عندكش فلوس باش تمشي فرنسا, خاصك شي واحد يدير لك ليبرجمون في فرنسا, داك شويه كتعرفو من لا فامي, دير لك ليبرجمون صافي تخرج في حالك. بو فير سامبل. داكور. بصراحه بغيت نقول غير واحد القضيه. حتى الا ما كنتيش باغي حتى الا ما كنتيش غادي ولا عارف راسك غادي, سير غير سول. انا كنت كنمشي مع واحد الواد صاحبي كيمشي غير باش يسول, ما كنتش غنجي كاع, ما كنتش عارف لا فرنسا ولا شي حاجه, كنت باغي نبقى في المغرب, مي كنت كنمشي معاه غير باش يسول. مشيت كنسول, دابا شدوني وجيت. انا جوست بور انفورماسيون, هذاك الفيجي اللي كيكون في الباب تالمون تيعرفني, كيعطيني كاع يقول لي ادخل, والله ما نكذب. كيشوف جيتي وكنت ندير ليه الصداع, تشوف فيك كنت كندخل عنده تقول لي عاوتاني جيتي دخل سول, ولا كيقول لي ادخل بلا ورقه سير. عاوتاني واحد القضيه عبد الكريم, في الوقت ديالكم فاش دفعتي انت في فرنسا, كانوا لي فري نازلين, كانوا داك الباني ديال لي فورماسيون كانوا فيه 15, دابا ولاو دابا شي 7 وقيلا. ما عرفتش شحال دابا, ما عرفتش دابا شحال لو شوا ديال اليونيفرسيتي, ولا انا سمعت وقيلا شي 10 ولا ما عرفت 7 ولا ما عرفت. بحال هكا 7 جو بونس, 7 ولا شي 2000 ديال لي فري, 2000 درهم ديال لي فري, و تي سي اف ولا شي 1700 ولا بحال هكا. ما عرفتش, انا كان رخيص فاش مشيت, ولا فريمون لي رخيص. هادشي راه ما كاينش اخويا. في لي بريفيكتور دابا باش دير تيتر دي سيجور ديالك وداك الشيء راه تماره رونديفو وتمشي. انا في الاول فاش جيت على تيتر دي سيجور وداك الشيء بور لو رونوفلي, سيتي رابيد. لا بريفيكتور لداخل كنسول على التيتر دي سيجور ديالي, كيعطيو ليا, سيتي بلو سامبل. دابا ولا معقد داك الشيء, لي رونديفو تخربيق, تري كومبليكي. وي سي خاص الواحد يزرب على راسو, يمشي يدير يبدل ستاج. والله ما نكذب عليك, ولا يدفع الجنسيه كاع كاريمون. انت مابقاش لك بزاف جو بونس. ديجا انا كنتسنى تخرج. معلم, نجيبو في لايف اخر نشوفوا اول فائز. لا ديمارش كتبدا كل عام تقريبا, خاصك تقلبي في السيت انترنت, كتجاوب الدريه. وي صا داكور. علاش كيركزوا لي recruteurs في زونتروتيان اون ايون ان ديبلوم كوم لو تيان. Sur la personnalité, sur l'expérience, mais quand tu démarres l'expérience, bah t'en as pas, mais sur ce que tu as appris à l'université, ce que tu as fait les stages ديالك, et surtout tes motivations, que tu vas apporter. Le dynamisme, il faut juste être curieux, savoir poser des questions, il faut être réactif, et puis voilà. داكور. لو باساج من étudiant salarié كان ساهل ولا اختي؟ راه اسهل من كذا عمرني ما شفتو. وي من ستاج السي دي راه قليل. اخويا لي وقت
الزهر داكشي كشوف ما كاتب والله. ما كاتب اخويا رضات الوالدين. واش سالت اكتيفيتي دونتربريز تال كاب جيم كاب ام جي و اي واي. كاب ام جي ouais de toute façon كاع لي بيج فور دابا ولا كيدوزو دي تيست دي كونكور enfin ماشي كونكور enfin دي زونتروتيان ديالهم شويه خاص كيتيستيو لونجلي ان تيست دونجلي test de logique. Après, au moins, ils regardent beaucoup les écoles. Donc, une bonne école qui a deux entretiens, مع les RH ou مع un manager généralement. Et après, c'était bon, ils vont te prendre. Pas de raison. الناس اللي ما قدرتش يتهزوا في لي بيغ هنا في باريس كيمشيو للوكسمبورغ سي بلو سامبل. داكور شكرا معلومة جيدة. دابا شحال وصلتي في l'augmentation de ton salaire et après combien d'années d'expérience؟ سؤال محرج. ماشي سؤال محرج. je peux donner une fourchette mais pas actuellement je suis entre 44 et 48. Après 2 ans. شحال اللي غتقول لي 44 هو الماكس نقول لك صافا ماشي شي حاجة. ما فهمتش. non صاحبي كنت غتقول لي بين 44 و 30 و 38 نقول لك صافا سي با énorme. on va dire 44 et 50 pour faire simple. هو اختي عطاك. وشحال لي زاني ديكسبيريونس ابخي شحال 4 ans؟ Non, mais c'est 4 ans, 2 ans. Après 2 ans. Par contre, d'abord, la proposition que j'ai eue, c'est plus que 50. Entre 50 et 50. شنو الفرق ما بين auditeur ou expert comptable؟ L'auditeur, c'est une discipline qui est l'expertise comptable. Auditeur, enfin, un expert comptable peut être un auditeur. Par contre, un auditeur ne peut pas être un expert comptable. Là, parce que l'expert comptable, c'est quelqu'un qui certifie les comptes. Un auditeur ne peut pas certifier les comptes. Un auditeur, juste qu'il contrôle, s'il n'y a pas d'anomalie particulière, je mets qu'il y a une fraude, les comptes, etc. Donc, il y a la grande différence entre l'auditeur et l'expert comptable. D'accord. Ça me paraît un métier facile. C'est vrai? Je ne crois pas, parce que ça demande beaucoup de travail. Après, une telle carte de métier facile, c'était vraiment motivé ou à fond, tu essaies de comprendre, tu essaies de creuser. Mais en soi, c'est pas un métier facile parce que il y a beaucoup de paramètres que tu peux pas maîtriser toi-même. كتخدم business intelligence باور بي اي. يلا monter. يلا دخلنا la boîte. D'ailleurs, on est en plein d'installer de la Power BI parce que c'est un outil qui est de plus en plus demandé. Donc, c'est très intéressant. Il y a une information là-dessus. Mais maintenant, yallah, on l'installe. واش لقيتي مشاكل في الخدمة فاش يلاه بديتي؟ الأول فاش بديتي؟ مشاكل non, mais surtout le temps d'adaptation quand je suis à طويل parce que voilà, tu te de l'université, tu découvres le monde professionnel, donc il y a déjà un temps d'adaptation. Et tu le fais. Mais c'était pas ما كانش مشاكل كبار بزاف. داكوغ كنقرا لي كيسيون اخرين. عرفتي راه ريم وشيماء وديري بحال شي ثنائي انايا كتخدم مع لي سيرفيس في لا ميم بواط اكس سيرفيس كوميرسيال اكزومبل سيرفيس كوميرسيال في l'industrie oui enfin parce qu'en fait l'avantage du contrôle de gestion tu es en contact avec beaucoup de départements. Département achat, marketing, tout ce que tu peux imaginer, RH, juridique, parce que il y a des départements qui ont des coûts, ou qui ont des demandes, ou qui ils veulent poser des questions sur ce qui se passe au sein de la société, ou c'est toi qui donnes l'information. Donc, tu es toujours en contact avec les départements, Camille. Ou même maintenance, ou parce que la maintenance, si par exemple, une baisse de production chez Shahar, le problème, ça peut être une machine qui ne marche pas. Donc, du coup, tu vois, donc قلت لك اليوم واش كاين بزاف ديال ليكسبيرت كونطابل في لونتربريز ولا كيكون غير واحد ولا حتى واحد؟ Ça dépend. Déjà, l'expert comptable qui est une boîte X pour faire des missions de commissariat au compte, de l'audit, ou pour certifier quand j'ai un مرة في العام تقول لك voilà تورني كاع l'activité ديك العام كامل انا نسيرتيفيك مزيان ولا لا واش s'il y a eu des fraudes ولا لا.
Après, le choix, qu'il y a des boîtes qui ont un expert comptable quand ils atteignent le chiffre d'affaires. Mhm. Mais une boîte qui a par exemple 4 millions le bilan, 8 millions le chiffre d'affaires et 4 salariés, elle est obligée de nommer un expert comptable. Parce qu'en fait, c'est des boîtes qui sont énormes, ils doivent être suivis par un expert comptable. Mhm. Donc, les critères, quelles sont les seules nominations d'experts comptables? كاين خص تفرج في اللايف باش تعرف son parcours اييه مع المارين. J'aimerais découvrir la finance, le monde du travail. Est-ce que tu me conseilles de faire des formations en ligne, sachant que je bosse dans le commerce international? Euh, Après, je sais pas, en fait, je sais pas si tu as envie carrément de changer de secteur d'activité, si tu as envie de passer la finance, ça peut être intéressant. Mais déjà, la discipline en soi, elle est très intéressante c'est très intéressante à savoir. Parce que أي حاجة كديرها في le quotidien ديالك qu'il est en rapport avec la finance. Donc, moi, je t'encourage vivement à suivre une petite formation déjà dans un premier temps pour avoir les bases de la formation et du monde de la finance. Après, par la suite, si ça te plaît, tu peux te spécialiser en finance. Mhm. كيفاش كيتساعدوا les pourcentages sur quoi tu te bases dans la négociation de ton salaire à part l'expérience? Sur ce que tu veux apporter, mais en grande partie, tu vas apporter ton expérience. Euh, sur tes diplômes, sur tes motivations, sur grosso modo ce qui va te différencier d'un autre candidat. Ça peut être une langue que tu maîtrises. Alors encore une fois, sans parler d'expérience, parce que l'expérience, ça reste vraiment le critère numéro un. Si vous voulez, on voit donc du coup, je vais apporter ça et ça et ça. Mhm. Mais sinon, à part ça, il me dit les diplômes, les certifications d'EDRTI, elle a le fait que tu as envie de découvrir un autre secteur, tu es motivé, tu as envie de savoir, etc. هادو هما je dirais les paramètres que je vais mettre en avant pour négocier mon salaire. Voilà. Quel est ton projet pro et perso? Nice, cool. Projet perso, c'est me marier dans 2 ans. سهل ياك ما صغيرش بزاف. Ça me زعيباش بزاف 2 ans طلب شي بزاف. زعما يلا le temps de trouver. سير. Et puis pro, c'est enfin j'ai beaucoup de projets. Le premier projet, c'est déjà d'obtenir mon diplôme parce que ça va me permettre d'avoir plus d'indépendance. نقدر ندير un cabinet ديالي نخدم en autonomie. Mhm. Mais à long terme, j'ai envie de monter mon propre projet, être complètement indépendant. J'ai pas envie d'avoir un lien hiérarchique classique. J'ai envie d'être, on va dire, Autonome. autonome, voilà, pour faire simple. Je suis pas d'accord, tu changes mon pari que تكتشف la vraie vie. خليهم غالطين اختي، خليهم غالطين. اش بغيناهم. باش كتجاوب دابا. Non, Beda. Attends, parce que j'ai pas lu la question. Je suis pas d'accord. Tu changes mon pari que تكتشف la vraie France. Oui, de toute façon, parce que je vais dire, parce que je peux dire, باش تعرف البلاد. C'est vrai, je suis d'accord parce qu'il y a beaucoup de culture, il y a beaucoup de choses à découvrir. Moi, je suis pas contre le fait d'aller tenter une petite expérience dans une autre ville. Mm. Mais comme j'ai dit, la France, c'est vraiment le cœur de la France. Enfin, Paris, C'est le cœur de la France. ouais, Paris, c'est le cœur de la France. Et c'est le centre d'Europe. Peut-être que le fait de venir directement à France, on en 12 heures fait que je me vois pas dans une autre ville. Mais Ouais. نقدر نبدل après. كاع اللي كيجيو لباغي من النهار الاول كيولفوا ما كيسبانش لهم الحياه في اون اوتر فيل. C'est simple, je peux les comprendre parce que c'est plus facile sur beaucoup de plans. الخدمة, c'est simple à trouver. Les بحال بحال réels, دابا انا ولا انت اللي كبرنا في كازا ولا انت كبرتي في الرباط، راه ما يمكنش نقولوا لك غدا غادي نديوك تخدم في تيزنيت ولا تخدم كتقول كي غندير لها. cadre complètement كيتبدل. Pas facile. باغي مولف كتنوض كتخرج الويكاند كلشي حداك تراك الخدمة قريبة ليك السكنة قريبة y a pas de problème. Donc voilà. خوك بروفانسيال كنسدو مع السبعه اخويا 19 كلشي كيسد. الافونتاج اللي عندكم نتوما هو الكال لا ترونكيليتي ما كاينش الصداع ما كاين والو سا كي بيان هي كل حاجة لو شارم ديالها.
قالت لك سينا parmi هاد les missions de consulting il y avait une entreprise qui voulait te garder comme salarié interne C'est déjà le cas c'est déjà انا je pense qu'il a pas compris parce qu'on a déjà ouais voilà انا فهمت jamais été consultant. Mais en fait, c'est un métier à part. Quand tu signes un CDI, tu travailles à la boîte directement. Donc, c'était le cas dans le sens où j'ai fait un stage de fin d'études pour la société qui m'a dit Exide, c'est de l'industrie. Ils font la production des batteries et au bout de 6 mois de stage de fin d'études, ils m'ont proposé un contrat. Donc, je me suis dit, ما متبعاش peut-être que les non. اوداسيو شوف اللايف ديال يوسف اوكي ميرسي ناري كتشكر باغي بحال صينك باش تعيش فيها ريم ديما كدير لينا ضجيج. الشو ديما كدير الشو وياه باريس زوينة تستاهل ويلا شكون قالك باريس زوينة تستاهل تلقاها كتكون في كازا كيفاش داير القراية في فرنسا عاود شوف اللايف سهلة كامل غيبان لك سهلة سهلة. انا غير باغي خليها في الثقة هي تي اس اف واش بريباريتي مع التي اس اف Moi, je prépare le TCF. Le TCF, je sais pas si je l'avais préparé, TCF. Là, mais, mais je pense que je l'ai préparé. Okay. Mais TCF, c'est basique. Il y a des tests de français 80 sur un. واش كتفكر ترجع للمغرب زعما تخدم هنا على حسب. Il y a beaucoup de paramètres, il y a beaucoup de critères qui rentrent en jeu. C'est pas une décision que je peux prendre tout seul. دابا جينا الفقرة ديال الأمهات فاش كيبداو معاك تبارك الله عليك والله يحفظك كوكو تبارك الله عليكم الله يبارك طبعا فيك الناس اللي كيكتبوا سميات فان ما كاينش ليا الناس اللي كيكتبوا. غادي تلقاهم سوغ فيسبوك غتدخل الفيسبوك من بعد فاش غنساليو اللايف غادي تلقى كاع لي كومونتير تلقاهم كاينين في فيسبوك شوف مع راسك تقدر تجاوبهم كاع دير لهم تخلي لهم اون ريبونس ان جيم ان بتي كومونتير فوالا دونك سالينا اللايف سيروا لي كيسيون فتنا ساعه كيما العاده ساعه و12 مينوت سي با غاف خويا عبد الكريم كنشكرك عاوتاني اونكور اون فوا بوغ هاد لا فولونتي ديالك تيتي بورتي فولونتير باش دير لو لايف بلا ما نقول لك حتى حاجه انا الصراحه ما كنعرفكش جيت تري كونطون باش ندوز ريسيفوار في هاد لو لايف شكرا بزاف بزاف دو بارطاجي افيك نو بلا حتى حاجه كنتي غنقول لك كنتي كاع لي كيسيون جاوبتي عليهم سون اوكن سكروبول عادي جاوبتي على كلشي اش غنقول لك شابو. Merci beaucoup. Merci à toi. كاين بزاف الناس كيجيو معانا كنسولهم دي كيسيون بارفوا كيكونوا ان بو ريتيسون ما كيبغاوش يجاوبوا كاين شي واحد اللي كنسولهم سي كوا طون بروجي بروفيسيونيل كيقول لك لا سي كوا طون بروجي بيرسونيل كيقول لنا سي مون بروجي بيرسونيل علاش بغيتي نقولوا لكم انا ما كنعرف ما نقول باسكو انايا لانيماتور مي كاين اللي désolé pour l'expression كاين اللي مريض. Enfin, il veut pas échanger, il est pas très ouvert. ما كيتخسر والو قلتي للناس شنو هما لي بروجي ديالك سي ان ايشانج بعد الاكسبيريونس ديالك حتى انا كنت كنسول الناس وكنعلموني بزاف د الحوايج دونك الانسان يكون سبونتاني ويقول داكشي اللي كيدوز له في راسو اي بي فوالا خويا كريم نبقاو كونتاكت الا كانت شي حاجه ان شاء الله نقدروا نعيطوا لك في ان بروشان لايف الا كان ان اوتر كونسيبت ان شاء الله علاش لا مرحبا. وريست اون كونتاكت لا اي واحد احتاج شي حاجه راه بور تو كونتاكتي ان شاء الله سور فيسبوك ولا سور لينكدين داكور وانت مرحبا بك اخاي si tu viens à Paris avec grand plaisir. ان شاء الله ان شاء الله ان شاء الله Et puis, merci pour ce que tu as fait. Continue comme ça. Et puis, c'est très intéressant. Très belle initiative, Salaha. Parce que ça permet aux NAS d'avoir une idée sur le parcours des étudiants. C'est très intéressant. Je voulais faire la même chose sur YouTube, avec des petites. Chaque fois, une spécialité, on a l'air. Donc, tu as pris l'initiative. C'est très intéressant. Je suis à ta disposition si tu as besoin de quoi que ce soit. الله يحفظك شكرا نكملوا الفقره ديال الدعاء ديال الامهات الله يحفظكم جميعا ويسهل عليكم كل صعاب يا ربي ديما ديال الفقره ديالهم كيجيو حتى الاخر كيبقاو يدعوا معنا كنقولوا امين هذا هو الربح. الناس والله يلا خويا عبد الكريم
تهلا لي في راسك والسلام عليكم.